Walls have ears, doors have eyes, trees have voices, beasts tell lies. The hell is empty because all the devils are here. Welcome to TutorOnline English lesson, my little monsters. What are you afraid of, my little baby? What is your deepest fear? Maybe you are afraid of the dark. Oh yes, it can be very, very scary. Maybe you are afraid of a monster that lives under your bed. Oh yes, they can be very huge. Maybe you are afraid of spiders. Oh, they really can bring shiver to your body. And how about nightmares when you sleep? Are they frightening? Oh, I hope they are. But I know your deepest fear, and you know what it is? You are afraid of your English. So welcome to TutorOnline. Dear Annabelle, I don't want to play devil's advocate with you. Я не хочу с тобой играть в адвоката дьявола. Не спорь со мной, даже если ты споришь ради спора. I'm not here for that. Я здесь не для этого, а для того, чтобы ты учил английский. Write down our new phrase. Play devil's advocate. Записываем, записываем, не ленимся. I hope you are really, really scared because of Halloween, which is coming. Надеюсь, вы очень боитесь Хэллоуина, который наступает. And I hope your blood run cold. И в жилах стынет кровь. I don't want you to dig your own grave. Очень не хотелось бы, чтобы ты сам себе копал могилу. Ну, в русском вы говорите выкопать себе яму. No, in English we say don't dig your own grave. When you are very, very, very scared and you run, you can say like a bat flying out of hell. Как летучая мышь вылетает из ада, так же быстро вы убегаете, когда вам очень страшно. And I hope, my dear, you don't have skeletons in your closet. Я надеюсь, у тебя нету никаких скелетов в шкафу и тайн у тебя нету от меня. А если есть, быстренько мне о них расскажи в комментариях. And the phrase about dead bodies, мертвые тела. What can you do with dead bodies? You can do something only over my dead body. И что-то сделать только через мой труп ты можешь. Например, забросить учить английский язык ты можешь только over my dead body. Oh little one, my little one, come with me. Your life is done. Forget the future, forget the past. Life is over, breathe your last.